Di ministeri u Binnenlandse Zaken kë bigi ku wan hei sikou da lantiman, de kan ën wan hoger beroepsopleiding. Di minister u Binnenlandse Zaken, masa Mike Noersalim, tja ko a fesi taa a 24 u november di ta ko dë, nöö a kë bigi ku di sikou aki. Di minister u Binnenlandse Zaken abi seeka wan nöö sëmbë buta u du soni u di lö pisi wooko aki, de ta kai ën wan werkgroep. Nöö di werkgroep aki, de mei wan rapport, hën da wan biifi te kaa de sikiifi soni buta unfa di wooko aki musu waka. Nöö di biifi dë, de tënë ën buta a di mau u di minister fa a musu sa luku unfa a musu seeka soni u di lö pei wooko aki, u di hei sikou aki musu ko. Di minister tja ko a fesi taa u dee sëmbë dee ta wooko a lanti, nöö kande wan 20 piisenti sö nöö abi wan hei sikou pampia. Ku di hei sikou aki, hën de kai di HBO-opleiding aki, nöö di ministeri u Binnenlandse Zaken kë sölgu taa dee sëmbë dee ta wooko a lanti musu abi bunbuu lei u du di wooko di de ta du. De musu abi di lei tjika u wooko ku dee sëmbë di de musu wooko ku de, ma söseei tu u di wooko u lanti musu waka a wan möön bunu fasi. Di minister u Sport en Jeugdzaken, hën da sport ku jönku sëmbë soni, Lalini Gopal, a dee ten dee pasa a baka aki, nöö a makandii ku di Greenhout Foundation a paandi wan guunati pau a Letitia Vriesdelaan. Di pau dë de paandi ën a di tëlën u Stinapa, hën de kai Stichting Natuurparken. De du di soni aki u di a dë sö taa di orga aki, di foundation aki, ta seeka soni u milieu, hën da milieu da di pisi wooko u de di de ta du. Milieu da di goon, dee matu ku dee kamia te kaa u ta libi. De ta mei möiti u seeka soni u dee pisi kamia aki u de sa dë a wan bunu fasi taa libisëmbë musu sa libi bunbuu a goon liba. Di project aki, nöö dee oto-oto orga dee ta steun ën, da di afdeling milieu u di kabinet u president, di Stichting Natuurparken, Stinapa, Ministeri u Landbouw, Veeteelt ku Visserij, NIMOS ku REDD Plus. Greenhout Foundation da wan orga di ta wooko a di pisi u duurzame ontwikkeling. De ta du duurzame ontwikkeling, hën de kai taa de ta du soni di musu dë u teego. Ma söseei tu de ta wooko a di pisi u milieu. De ta wooko ku jönku sëmbë ku mii. Dee soni di de ta du, de ta hoi pikipiki kuutu da de, di u ta kai ën workshop. A dee workshop aki de ta lei de unfa de musu du ku di pisi u duurzame ontwikkeling ku milieu. Di tiima u di orga aki de kai Kikashan Basu. A abi 18 jaa en a wini di Internationale Vredesprijs. A tei waka ko a Saana u di a kë daa steun a dee jönkuwan u Saana u de sa mei duurzame ontwikkelingsdoelen, hën de kai taa seeka soni buta a de libi di musu tan u teego. Di wooko kamba verkeer u di ministeri u Openbare Werken, Transport en Communicatie, OWTNC, a wooko makandii ku di Korps Politie Suriname, di wooko kamba u de de kai verkeer söseei tu. De tja wan tooka ko a di tapu uku u Ephraimszegge ku Zwijnenstraat ku Rustenwerkweg. U sabi taa dee ten dee u pasa a u baka aki, nöö de buta di faya naandë sö di u ta kai di stoplicht, u seeka dee wagi a wan möön bunu fasi. Nöö soni fi ën ná bi kaba ta waka sö bunu. Nöö fanafu 25 daka u juli di pasa dë, nöö de tja wan tooka ko a di lö pisi soni aki, u di verkeer musu sa waka a wan möön bëtë fasi. Masa Henk Wip da di hediman u di wooko kamba verkeer u OW. A ta konda da u unfa soni waka a di pisi soni aki, u faandi mei de tja tooka ko a di lö pisi wooko aki. A fosi ten nöö di tapu uku naandë sö á bi abi stoplicht, faya á bi sai dë. Nöö dee wagi wenk, de bi musu ta wenk de seei, ta lei de seei unfa de musu rei. Hën de kai taa de bi musu ta verleen de seei voorrang. A dee ten dee pasa a baka aki, nöö di Ministerie u Openbare Werken sölgu taa wegmeubilair ko sai dë. Hën de kai taa de ko buta faya naandë dë ku oto-oto peipei soni u seeka di verkeer a di pisi dë fu a musu sa waka möön bunu. Masa Web ta tja ko a fesi dë taa ku di tooka di de tja ko a di tapu uku aki, fanafu te ne a 5 daka u juli di pasa dë, nöö dee wagi dee ta kumutu a disë u Kusowëine booki ta ko a Efraim Zegen tapu uku naandë sö, nöö te i dou naandë, nöö i sa lei langa-langa. A fosu ten a bi dë sö taa ja bi sa lei go langa-langa. I bi mus bendi go a töötö së mau a disë u Latour. E i kumutu ko a Efraim Zegen dendu ko a di tapu uku naandë sö, nöö fosu a bi dë sö taa a töötö së mau nöö i bi sa bendi go a disë u booki. Ma nöunöu ku di tooka u di faya, nöö i sa lei go langa-langa a disë u Latour. Wan u dee oto soni di di o du, hën de kai taa di o tooka wan lo soni a di faya, fu a musu dë sö taa di verkeer musu waka möön bunu u file ná musu dë möön. Di Ministerie u Openbare Werken, a di project aki, nöö de du san u ta kai wan lo asfaltering wooko a di pisi dë tu. Masa Web ta kon dada u u faandi mee. Wan u dee oto soni di de o du, hën de kai taa a disë u Rustenwerkweg, nöö de bi seeka tu ku hafu meti buta da dee bromfiets u de sa rei. Ma nöunöu sö, nöö de o toona tei 1 meti baka a di lo kamian naandë sö, u buta wan extra rijstrook da dee wagi. Hën de kai taa de o mei wan pikiso möön kamian da dee wagi u de sa lei. Ku di soni aki de kë sölgu taa file ná musu dë a disë u Rustenwerkweg ala go a disë u rotonde, ee na sö toona ko a disë u Efraim Zegen tapu uku.